Uvaženi gledalci, čini mi posebno zadovoljstvo da vam predstavim mog današnjeg gosta. To je profesor dr. Saša Popović, koji je inače predavač na Ekonomskom fakultetu Univerziteta Crne Gore u Podgorici. Nećemo pričati o ekonomskim problemima i ekonomskom dijelu njegovog znanja i njegovih vještina. Pričat ćemo o njegovoj beskrajnoj ljubavi prema fotografiji. Saša, hvala vam što ste u emisiji, da kao što sam rekao, porazgovaramo o onome što je osnovna tema ove emisije. Vaša ljubav prema fotografiji. Pa jeste. Fotografija je negdje proradila u meni još tokom srednjoškolskih dana, ali sam negdje u staroj dokumentaciji našao i potvrdu te svoje ljubavi. Moj vjenčani list sa fotografijom je jedna diploma sa takmičenja u srednjoj školi gdje sam valjda osvojio neko 3. mjesto iz oblasti fotografije u Crnoj Gori i bilo mi je jako drago jer na pitanje koje često ljudi postavljaju kada je počelo to moje bavljanje fotografijom, nisam imao tačan odgovor sve dok moja majka nije u toj dokumentaciji našla tu diplomu i sad konačno znam da 1984. počinje moja formalna karijera u fotografiji. A ta ljubav je zaista stara, čini mi se onoliko od kad sam shvatio da imam oči i kad sam osjetio šta sve sa tim mogu da imam kad sam dobio oči i moć da gledam, da zapažam. Čak čini mi se da sam u nekim periodima svog života zapostavljao tu činjenicu da imam oči i da treba da gledam, da sam nekad bio na neke druge. Thea Lang, jedna poznata ličnost u oblasti fotografije, jedna žena koja je dokumentovala veliku ekonomsku krizu 29. 33. godine fotografskim aparatom. Ona je to divno objasnila. I rekla je praktično da nam aparat je sredstvo koje nas uči da gledamo bez aparata. Dakle, da nije bilo fotografskog aparata u nekom mom sazrijevanju, čini bi se da danas ne bih umio da gledam na način na koji gledam. Od nekoliko izuzetnih misli, komentara na temu fotografije, ja ću pročitati neke od njih, a poslužit će nam i kao pitanja. Jedno od njih glasi, govorim da su to vaše misli, u Crnoj Gori brdo je pred okom, a misao za brdo. U takvoj topografiji fotografisanje pejzaža predstavlja umjetnost naslućivanja. Pa jeste, ako bih nekad želio da napravim neki pregled svog fotografskog opusa, ako nije pretenziozno tako da kažem, volio bih da se sve to zove umjetnost naslućivanja. Baš zbog toga što sam u topografiji Crne Gore prepoznao jednu dimenziju koja karakteriše nas koji tu živimo, da nam praktično ta topografija određuje način na koji mislimo. Jer nama je, kao što sam tom prilikom rekao, brdo pred okom, a misao za brdom. I uvijek kad se popnete na to brdo, opet neko drugo brdo provocira šta li je tamo, kako li je tamo, šta me tamo čeka ili šta tamo mogu naći. Dakle, ta misao se rodila kao posljedica mog boravka u prirodi Crne Gore, isključivo mislim na ovaj teren. Tu negdje gdje su se Dinaridi malo više sabili pa smo dobili kanjone, oštre vrhove, izazov za ono koji želi da gleda, zaista. I to mislim da je jedna specifičnost Crne Gore u njenoj topografiji koja vas ne može ostaviti ravnodušnim ako imalo imate želje da mislite ili potrebe da naslućujete. Evo, to potvrđuje i još jedna vaša prelepa misao koja kaže u prirodi nema kiča. Volio bih da sam ja to rekao. Ali to nije moja misao. To je misao koju nosim sa sobom, a tuđe je misao i uvijek se sjetim Andrića koji tako lijepo kaže nikad se ne zna dokle i sa kakvim posljedicama živi svaka vaša riječ u drugom čovjeku. Tako i ta riječ, odnosno rečenica, to zapažanje da u prirodi nema kiča, rekla je meni jedna draga osoba i samo sam rekao šteta što ja to nisam rekao. Toliko mi se dopala. Šetajući Crnom Gorom, snimili ste zaista nesvakidašnje prizore, na neki način ovijekovječili sve to što se zove ljepota Crne Gore. Pa evo još jednog interesantnog komentara. Čim ljudi naprave prozor, u njega se nastani neki pejzaž. To je velika tema. To je misao koju sam htio da izrazim nešto što je već rečeno mnogo puta u fotografiji, ali čini mi se da sam ga rekao na svoj način i originalno. A to je činjenica da kad nešto stavimo u okvir, mi želimo da ga prisvojimo. Ako se na trenutak prisjetite onog logoa nacionalne geografije, tog žutog okvira koji jednostavno prolazi kroz prostor i objašnjava nam da sve što je uokvireno želimo da ga posjedujemo. Zato uokvirimo sliku drage osobe, zato uvijek nešto stavimo u okvir sa željom da ga ograničimo, da ga izdvojimo iz stvarnosti, da nama pripada i tako dalje.
Čim ljudi naprave neki prozor, u njega se nastane neki pejzaž, to je sad ono dvojstvo svijeta i čovjeka, načina koji on gleda. Onda mu taj prozor postaje praktično vizura kroz koji on spoljni svijet promišlja i doživljava. To znači da kod nekih ljudi, a često ih sretamo obojica u životu, imate jako uske prozore, jako uske poglede na svijet, kod drugih pukne horizont, iznenada pa vas iznenadi tim prostorom i tako dalje. Neko kroz te uske prozore traži bliskost ili intimu sakrivenu samo za njega. Neko traži mnogo širi prostor i neko traži, mislim da je to Roland Barthes jako lijepo rekao, kaže tu čudesnost daljine. Da čovjeka da mu izazove novo emotivno stanje kad shvati koliko su daleko neke stvari fizički od njega, a on bi želio da ih sa sobom stalno nosi. Evo još jedne prelijepe misli, kaže: dugo sam vjerovao da je fotografija umjetnost pravog trenutka. Tek kasnije prepoznao sam da uspješna fotografija pejzaža nastaje na mjestu susreta Hronosa, boga istorijskog vremena, i Kairosa, boga srećnog trenutka, kako su ih nazivali stari Grci. Kada u nekom pejzažu prepoznam lijepo, koje je sve vremeno, često čekam na pravi trenutak, da se pomjeri oblak, sjenka ili zrak svjetlosti. Kada se učini da je svo vrijeme sadržano u jednom trenutku, kao kod Borgesovog Alefa, tada nastaje najljepša fotografija pejzaža. Tom prilikom sam htio da kažem nešto što čini mi se odražava evoluciju svakog stvaraoca, ne samo fotografa, slikara, pjesnika i tako dalje, nego jednu naivnost sa kojom čovjek ulazi u neki prostor, bilo da je estetski ili filozofski ili bilo koji drugi, i onda mu se čini da onako razumije u startu sve što se da razumjeti. Tako recimo neki mladi pjesnik će reći da su pjesnici usta naroda, pa dok ne čuje nekog Tina Ujevića i kaže ne, moja tuga je suviše lična i tako dalje. Tako sam ja mislio da je uzeti fotoaparat znači srećan trenutak, ugrabiti nešto, neki detalj iz okolnog svijeta i napraviti dobru fotografiju. Međutim, sa nekim svojim fotografskim sazrijevanjem shvatio sam da ta fotografija može biti stvar srećnog trenutka da je snimite, ali njena poruka, njen doživljaj fotografa u njoj mora da ima nešto univerzalno da bi probudilo u drugom čovjeku to što ste vi željeli da kažete. I u stvari to kod fotografije postoji velika zabluda da vi kad stojite sa one strane fotoaparata da vi zapravo govorite o svijetu koji gledate kroz fotoaparat. To nije moj doživljaj stvarnosti. Moj doživljaj stvarnosti je da ja u stvari gledajući kroz fotoaparat, snimajući nešto, govorim o sebi kako ga vidim i kako ga doživljavam. Dakle, fotoaparat će u nekoj prilici prije biti ogledalo nego nešto čim gledate okolni svijet. Jer govori o vama na šta ste svoju pažnju usmjerili, šta vas to iz okolnog svijeta privlači, šta vam zadržava pažnju, šta u tome simbolički pronalazite da bi ste željeli sa drugim čovjekom, odnosno sa drugim ljudima da podijelite. Može li se iskomentarisati, oplemeniti neku prazninu u oku, u duši, na zidu, sasvim svejedno? To je valjda u osnovi naše potrebe za fotografisanjem pejzaža. Pa mislim da to nešto dodiruje alibi smisla. Znači mi stalno u našem životu tražimo da sve što radimo ima neki smisao. I odjednom shvatimo da često u tom traženju smisla zaboravimo da oplemenimo neke praznine. Da je sami smisao oplemeniti neke praznine, da li na zidu, da li u duši, da li u svom privatnom ili bilo kojem životu, da je to zapravo naša misija. Zbog koje smo ovdje pozvani, ako tako mogu da kažem, ili zbog kojeg nam je data mogućnost da se izrazimo. Dakle, te praznine su, možemo se pozvati na ono i tabula rasa, čovjek je prazan papir, bijeli, kad se rodi, koji treba popuniti nekim. I sad ja mislim da neki ljudi to rade stihom, neki rade fotografijom, neki rade slikarskim djelom, neki materinstvom, neki prijateljstvom, ali bitno je da se one praznine koje nas čini samo ljušture, popunjavaju i od nas prave biće koja imaju dušu, imaju duh. I to je ono što čini mi se i čini naš život i naše istorijsko trajanje kao naslage kulturne i bogatstvo i tako dalje. To je zapravo jedna sinteza duha kroz istoriju. To bi bila sva umjetnost ili to je ono sa čim se borimo protiv besmisla i činjenice da smo ograničeni u vremenu, da smo smrtna bića i da ne možemo zauvijek trajati.
Vi ste, Saša, za svoje fotografije dobili neka nesvakidašnja priznanja i u Crnoj Gori i van nje. Ispričajte nam nešto o tome i neki svoj doživljaj toga šta znači to za čovjeka koji je uslovno rečeno amater, tako neko visoko priznanje od institucija ili nekih timova koji se bave tom djelatnošću. Pa dobro, to jeste jedan način onog inicijalnog slavoljublja, kad čovjek zaista bude srećan da neko prepozna šta on radi. Ali malo ozbiljnije kad o tome govorimo, mislim da je jako hrabro da čovjek iznese svoje djelo bilo koje vrste pred javnost, pred sud javnosti i da jednostavno hrabro trpi i kritike i pohvale i tako dalje. Ja sam imao sreću da se družim sa fotografima koji uopšte nisu pristrasni na bazi našeg drugarstva, ne dajemo jedni drugima komplimente i sve one kritike sam zaista prihvatao jako ozbiljno i o njima razmišljao tokom svog rada. To je sada dobilo neku dimenziju da ako pošaljem svoju fotografiju na konkurs, sa strahom razmišljam o tome da li će ona prenijeti ono što sam ja njom želio da poručim toj komisiji, tom žiriju, tim kritičarima fotografije. I ako mislite na to, a vjerujem da na to mislite kad ste postavili to pitanje, radi se o činjenici da je časopis Refoto u svom postojanju od 1996. do 2013. radi se o časopisu za kulturu fotografije koji je na ex-jugoslovenskom prostoru zaista vodeći. Od 28.000 fotografija, jedna moja fotografija je ušla u, hajde da kažemo, prvih ili najboljih 100 ili najreprezentativnijih 100 fotografija. I ono što mi čini posebno zadovoljstvo jeste što ja to činim kao amater, a u suštini riječi amater je skrivena ona prava istina, a to je da ta riječ potiče od latinskog amo, amare, voljeti. Možda da radim kao profesionalni fotograf, možda bi bio opterećen komercijalom, željom za zaradom i tako dalje. Kod amatera imate jednu neobičnu dimenziju koja je jako, jako važna i vrijedna i koja od njih čini koja ih čini velikim, a to je što to rade iz čiste usredsređenosti, čiste ljubavi prema svom interesovanju, prema objektu svog interesovanja. Tako da, eto, ta činjenica da sam zastupljen među 100 fotografija u ovom časopisu je nešto što me iskreno učinilo radosnim. Dalje nekakve izložbe koje su bile u inostranstvu gdje su strani žiri odlučili da uvrste neke moje fotografije ili moju kolekciju na međunarodnoj izložbi, uglavnom pejzaža Crne Gore i tako dalje. To je jedna divna potvrda da ono što radite ima odjeka u drugim ljudima. Još jedna strana vaše ličnosti i siguran sam nepoznata najširem krugu je ljubav prema muzici. Pa jeste, ja sam odrastao u porodici gdje se i pjevalo i igralo. Praktično svi članovi moje porodice, moji roditelji i moje dvije sestre su bili članovi kulturno-umjetničkog društva u Malim Beranama mojim, kud Dušan Bošković, pa smo onda pjevali u porodici. Tata je službovao u Bosni pa nam je donio malo sevdaha. Mama je rođena na Kosovu pa je donijela malo Makedonije, kosovskog melosa, južno-srbijanskog melosa u našu porodicu. Znali smo da zapjevamo zajedno, znali smo da osjetimo ono što muzika zapravo od nas hoće, da smo srećni što smo zajedno i što trajemo i što uopšte imamo mogućnost da iskažemo to što nosimo, što smo dobili. Jedan od albuma naših poznatih gitarista, Darka Ničevića i Srđe Bulatovića, nosi ime Dodir Crne Gore. Šta je vaš dio u tom dodiru Crne Gore ili fotografija Dodir Crne Gore? Pa moram priznati da su ta dva momka, ako tako mogu da kažem, ta dva umjetnika crnogorska priznata, učinili nešto revolucionarno u mom fotografskom radu. Sve se desilo sasvim slučajno, pošto smo privatno prijatelji. Oni su tražili jednu fotografiju za naslovnu fotografiju svog albuma koji je trebalo da nosi naziv Dodir Crne Gore, jer su radili obradu etnomelodija crnogorskih. I onda su došli na ideju, hajde da vidimo sa Sašom, da vidimo u njegovom fotoalbumu ima li kakva fotografija koja bi nam bila dobro došla za naslovnicu tog CD-a. Onda smo ušli zajedno kroz moju fototeku i onda su oni na bazi njihovih komentara, shvatio sam da to njima puno znači jer su rekli vidi molim te ovu, pa ova je sjajna, pa nismo znali da ovo radiš i tako dalje. I onda su došli na ideju da napravimo neki multimedijalni projekat, tako da kažem, da oni iste večeri odrade promociju svog albuma Dodir Crne Gore i da to bude muzička dimenzija
toga, a da ja uradim svoju prvu samostalnu izložbu fotografija pejzaža Crne Gore, koji će se zvati isto Dodir Crne Gore. Tako da smo publici ponudili mogućnost da dođu u 7 sati uveče u Kic Budo Tomović, odgledaju moje pejzaže i odmah posle toga nastave, uđu u salu i oslušaju obradu crnogorske melodije na njihov način na koji su to uradili naši gitaristi. To je bila moja prva samostalna izložba. Ne znam koliko bih se sam usudio da sa tom izložbom krenem i tako dalje, s obzirom da nisam imao prilike da to ranije činim. Oni su to učinili i kasnije već imam nekoliko 3-4 samostalne izložbe, od kojih su neke i međunarodne, tako da sam im vječiti dužnik što su me natjerali da to iznesem pred sud javnosti, što se pokazalo sasvim opravdano kasnije. Kakvi su planovi kada je u pitanju fotografije? Dobro pitanje. Često uhvatim sebe kako planiramo već naredni vikend, već naredni dan ili da ne govorimo o narednom ljetu i tako dalje. Moji planovi su sada krajem marta ću sa jednom francuskom ekspedicijom boraviti visoko u polarnom krugu, nekih 1000 i nešto kilometara iznad Osla. Posljednji grad gore na sjeveru je Tromsø u Norveškoj. I ići ćemo specijalno da fotografišemo jedan prirodni fenomen koji se zove Aurora Borealis. To je neobična igra svjetla kao posljedica magnetizma gore na sjevernom polu. I već me hvata uzbuđenje da ne mogu mirno da spavam od te činjenice da ću biti u prilici da uživo vidim Auroru Borealis, a tek da li ću uspjeti da je snimim, to je veliko pitanje. Ako to i malo uspije, bit ću srećan da podijelimo nekom prilikom. Sljedeća stvar, prijavio sam se za neki važan fotofestival prirode i divljine koji se održava u Francuskoj u jednom malom mjestu Montpendier, nekih 300-400 km istočno od Pariza. To je jedan od većih svjetskih, a sigurno vodeći evropski festival fotografije prirode i divljine. Ćutim i čekam kako ću proći na žiriju. Ako me pozovu, bit će to beskrajno moje oduševljenje. Ako ne pozovu, bit ću srećan da opet odem kao prošle godine samo da to vidim. To je 11.000 fotografija u gradu gdje su sve škole, sve parkovi, sve podređeno toj manifestaciji. I mislim da za ta 4 dana festivala obrt je preko 2,5 milijuna eura od onih bočnih efekata, od posjetilaca, od prodaje ulaznica, od manifestacije i tako dalje. Prošle godine sam bio u novembru kao posjetilac, ove godine čekam da vidim da li ću proći kao autor. Prije nego što vam se zahvalim, želim da pročitam uvodni tekst profesora Branislava Strugara, umjetnika fotografije, povodom vaše izložbe Dodir Crne Gore. Prilikom prvog susreta na fotografskim radionicama u planinama Vojnika i Durmitora zapazio sam zaljubljenika u fotografiju koji je bio spreman na svaki napor sa ciljem da realizuje sebi dat zadatak. Pada u oči upornost i sistematičnost Saše Popovića. Već kroz te radove mogli su se osjetiti njegova senzibilnost i sposobnost da napravi pravi izbor u mnoštvu motiva koje mu je priroda ponudila. Danas, poslije više godina predanog rada, njegova kolekcija sa motivima prirode i Crne Gore dostigla je kvalitetan i zavidan nivo koji opravdava poziv organizatora i želju autora da se kolekcija prikaže u formi samostalne izložbe. Saša, želim vam puno uspjeha u daljem radu i iskreno hvala na učešću u emisiji. Hvala i vama na prilici da govorimo o tome i zaista je bilo zadovoljstvo razgovarati o mojoj ljubavi prema fotografiji. Hvala.